baitu batuchorete kakitiga tonde tuchikukwanira abantu bagateba tugutakira busungu na tuchikumira na busungu tukabatebinya tukumira mukwana na busungu mugukora yaino ya busungu na intuntu bwate yaito ya Nyamira bano mbiyamano aso gwantanga intwe basibati bamino sobra mina bane abake nini wabanene twatiri nintu twabagatete mukamanya kotobeka tobacha gocha Nyamira. But we thank you so much. I think into barino babu ate serikali intu twachorete serikali eri ya Raila ekagende gatumira aba bagarabu bagachore serikali na kuriye soro mate naye muhasirire mwaire kende ngeyo moinabu Raila obwata abantu bonsi pi baka twenzi tore bitu kwana abantu baka bato igwa ngayako rustikura badata ino tigamorore lakini ande ngondo kagera na maete umuntu uri William Samuel Ruto was my friend injenera ogerete nkabo muchumbe ekera that time igari ko ngakere sini umboni mheshimiwa Cherusa uko wapi umeshikilia kanyaga sawa sawa mimi nimeona utakuwa women rep kwa Nyamira sahi acha nikutumie kitu kidogo mafuta enda kwa watu by the way William Samuel Ruto ndio ameniintroduce kwa siasa so nilikuwa ninajiuliza huyu mtu mwenye hako namna hii anapenda watu anaingia kwa watu anakula na watu tutamshinda kweli lakini tukasema Raila amekuwa kwa hii game for so long lazima tumshinde tata litora ile tokanyora baete ile gusenga ibaete tore nyomba basoyi ekeregia tiete for sure abantu bana banyamira imo basa kotoira bobe ekiagera ni serikali tuale kurigia etiko tokorere gasi tulikuwa tunatafuta serikali tukanywa serikali ya jire igere moina asa okoboko kwabo osoro tokamakobora ninga for sure ntogende nkabori ntutuma etiranguage yokorama abantu mata abantu bari moina ali ese serikali ya opposition ibabwate gas raisi barabuno koimo kali tukeri mabara maboire bago kia abantu ya abantu bago kia bago kabaenda kurara lakini bari ko bayire lakini tokatebanina intoko chaka kokora siasa yokogokia abantu tutari kubayire lakini lazima na sisi tolengereri bija tochoini abane elinde toirera abantu baito ebintu so togasoa ase serikali yeye ekera tuaswete mapema ake akeigo tokanyora bari nari bajire broad based ya soile inkamanya kuigu buyanga teba kama Raila amekuja hiyo broad based then bono igana into no atore oikaturwane kyagerera kuburyale bindaire sogo na into oikaturwane bije seito tokaira naga ase serikali ya William Samuel Ruto amen ende eganga ya itene ne ya tubigita no komeki sure na into abantu baito bakore bwegasi ono muna tuacha wamejaribu kuexplain ingia serikali yebwat ibona ale kubatebya na ite muno yo makuru Nyamira ekyagera tole baberere ndaba turabono intu twa mere buret tukateba na bano tigatoreme goika tugenda mo tuntogo tigabantu baito nyano koramu tigabaturamu lakini ande babantu bande bali goturama batamanyeti ekyagera tubanjete mugusie sabe tatigamba tebinga inte buno mongina omogusie sabe inya kinkogenda ando singo naro mugusiga gokwani bobe osese serikali inte ngotanga kurwanira omogusi omonto nyangetere piso momaene no monto ya karatu agende serikali yakeigo ogototebinga akuna share yenu hapa share ya ino igoro ni mwabekirete amaina gototebi to the face atotebe ani yako totebia na bana ko bachanganya karase serikali yabo ekarabaje ko taino yabana ta kunyari kyagerera tagete chishare tugasobwa ngo bwango kimotagete toru serio tugatebana tigaenda chikutumoka tigaenda timoke kegera nintu na toranze tonyore bi so ekeragenda naenda chake kutubangira abantu bachake kusamba chipara abantu bachake konkora abantu batake kusali Kenya ambayo tuko nayo Kenya moja njoli omaete na naye karugata abana bao ndo akochogorora igukubona kicheke bana gokora what is this are you doing aye osoro
mimi timaye tikorama muntu lakini nonye omuntu oli olenga koro olenga our first president Uhuru oli ale koro kuchama ekera ali konyora bantu bagokore egosori ne serikali bagokore egosori n'abantu n'abana b'abantu bagokore egosori n'ebintu by'abantu iga ali kubatebi mimi kama rais siwezi taka unyokonyo. Sasa hiyo ni kwa advise watu unawaambia hiyo vitu mbaya haitakikani. Hata mimi nataka kuambia huyu Rigichi hiyo vitu mbaya ni yeye ndio nilikuwa naambia hivi. Iga abantu bane banyamira sisi kama wa Kisii the community yomogusi igo twanjaine nonye mware abuna tukuja gukwana iga tutagetokomea kishwa tubika abantu baitamu gose na itu 2032 ekero rutago tigenderemo nonye ara twaro sirio bosani abagusi na itu torre bosekero ukeri tonyore no enkeke ayina ara manene tobwata omogusi ara situabeta twanjane tobwatane toigwane togene mutu katoko sabe binto tuomera abantu baitu tokorete ama ngana bakwana ayasha ay education ay electricity ay para ekero twanyora n'abantu bakonya gutumihina ibo twachi tokagori Mr President intunto bwate akasegi gakeigo lakini tutake tuhanjere twana tubori abantu baitu kakibatega elinde nabara bagotayibu nabacandegete eki abantu bari bagotobori n'abayabare abana bayigire siko batarikiri kipara cyeto ngokire timbe intobwati mache nonye nekijari tutari cyeto mariyo gotari gotoko kaki nkwanchore toreta bagusi elinde bacha tokaga nintu tokonya gogotanda gotebya manganaye the president yegateba are you sure omogusi nanje toikarase ne Bwana mwanja moikarase ne president mwanja moikarase ne iboma atakara togochio abantu bagotaga monuya orusiararia dare tutake topata inaki toikarase na abantu abaito nabaya abana abantu basigete serikali nabagusina intuntu anyako baisiko ya serikali ekero tokonyora yachire etoko binyoka toikera agisi yachire twagendo elini tonyora ebintu kwa hivyo osoro igase itunyamira for sure muna naigo kubanga chipara obwate gari mate obwate chipara ogatwara electricity chibese chinyinge nainche gani gondi present tiaba abantu abaiganje nje abaneri chumbe asekende geta iyo gosekia bekirumo basako chikotoura mogotoura yori tingoira na gochaga tingocha konyara gokwana n'abanyamira aba bosi nainche none I will stand there for them indere bakantebe na ekimo korusio toewe ebinto equally muna bikwenda Kisii County binto na Nyamira bo bose bana gani nigonta gete amabera aya ate Nyamira abuya osoro tabete tutakanyaga na nyinyi tukitafuta hii vitu na tutakanyaga tukiongea na watu wetu, na ninataka niwaulize msiachie hapa, tunataka tuende mpaka mashinani. Aba ndababa naleta abatuareta igana na rene tuareta igana no muchumbe abana bataba yabandi twikarase nabu twaragire nabu twarambire nabu abana bataba ya akira tukunza kuchakanya mutagete tugende bakikire gwa mugwanja ngani muko chikota kwarali tangani mumenya bakaleta abande abantu bamindo mugwanja mugenda buna mwarukire gwadi mugenda korosia akasako gakuchake movement ekoliye bintu olwa state house elinde toreta seitoga Ina wanda baya nyumba manyete nonda dise committee education era unje yetu tagete abana bali baito batigarete batarali kubali ku una twali kila abana
76,000 amaene musakweta ma abana baito mbalikwa mbae kutigasi nandi tutagete bali batigalete na barambae 76,000 aendo maete baba batamanyeti ntu apromotia president yeye apromotia bali 26,000 igora bari ko ngakera tisininga manya